Shiratal waladdallin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب، أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تظهر الشماتة لأخيك. Jangan engkau menzahirkan kebencian, penghinaan, permusuhan dengan saudaramu. Fayu'afiyahullahu. Siapa tahu Allah menyayangi dan memberi rahmat lawan musuhmu. Wa yabtaliyaka, dan ikam malah dapat bala dan musibah. Supan seronganan kena. Jadi jangan tapi ketuju menyambati urang. Siapa tahu kena kita tesupani seronganan. Jadi akhlak dan budi pekerti yang seyogianya kita amalakan adalah memandang dan meyakini diri ini nang salah, dan lalu meminta ampun kepada Allah di siang atau di malam hari. Diri ini nang salah. Dan meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, diri ini nang salah, yaitu kita mencoba memandang semua makhluk, baik manusia atau binatang, adalah perbuatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua makhluk apapun, baik manusia, jin, binatang, angin, benda, itu perbuatan Allah yang nampak. Apabila terjadi sesuatu, baik dari manusia, jin, binatang, angin, apapun kepada kita, pandanglah ini perbuatan Allah kepada kita. Kenapa Allah jadi begini lawan kita? Tentunya karena kita punya salah dan dosa. Jadi, kada memandang lagi urang lain. Yang dipandang di dalam hati adalah antara kita dengan Allah. Kampung banyak masalah, banyak musibah. Masing-masing memandang ini salahku dengan Allah. Ini hukuman dari Allah kepada aku. Masing-masing. Lalu masing-masing membaca istighfar, minta ampun kepada Allah. Maka barang siapa istiqamah maamalakan seperti ini, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja. Man lazimal istighfar. Asal tugul, kada tegoda karena sorang merasa bujur, urang salah, atau kita merasa orang baik-baik, sedangkan di kampung itu banyak yang nakal pada zahirnya, lalu bala turun, itu langsung kita menganggap gara-gara urang itu timbul turun bala. Jangan. Tetap tugul, ini salahku, ini dosa. Sampai orang soleh dulu, bila turun bala di satu kampung, sidin baucap, ini gara-gara aku ada di sini. Nah, itu pandangan. Lalu cara menimbulkan pandangan itu, semua yang ada ini, baik manusia, baik jin, baik binatang, baik benda, itu adalah perbuatan dari Allah. Bila terjadi menimpa ke kita sesuatu nang kada sesuai lawan kita inginkan, ini faminallah, dari Allah, uqubatan lidzunubina, karena siksaan bagi memang dosa kita. Nah, jalan keluar yang dibahas, solusi yang dibicarakan. Terus solusinya apa? Man lazimal istighfar. Langsung minta ampun. Nah, mudah-mudahan akhlak ini kita coba sedikit demi sedikit dalam hati dan kehidupan kita. Mudahan, mudahan. Kalau sudah kaya itu, kita kada nyambati orang lagi. Kita kada lagi merendahkan orang. Kita kada lagi meolah daur, meolah tumbur, meolah ricuh. Yang ada dalam hidup dan kehidupan kita, masing-masing mengakui dosa masing-masing. Paham nggak? Itu mulai dari di rumah tangga, di kampung, RT itulah, sambung di atas RW, sambung di atas lagi lurah, sambung di atas lagi camat, sambung di atas lagi bupati, sambung di atas sampai ke atas. Apapun yang orang lakukan kepada kita, itu adalah uqubatan lidzunubina. Dosa kita, kesalahan kita. Lawan siapa? Lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh sederhana, yang kita ulahakan pang kupi, hah? Lambat maulahakan. Dosa kita mungkin disuruh beribadat lambat jua. Kita nih lambat disuruh, jar Tuhan sembahyang. Kita lambat, lambat kita ini, lalu hukumannya kalau kita menyuruh bini lambat jua. Wafaqa khati'atan. Cucuk dengan kesalahan kita. Seakan-akan Tuhan itu bependar lawan kita. Seakan-akan. Ujar Tuhan, nah, nyawa unda suruh sembahyang, nyawa lambat, kayapa unda? Supaya nyawa tahu kayapa unda, unda nih nah kayapa nyawa lambat nih, nyawa suruh bini nyawa, unda lambatakan jua. Nah, kan nang menahani itu semua Allah. Iya kah? Nah, unda lambatakan jua, kayapa nyawa? Nah, tidak ada jalan. Yang pertama yang harus kita lakukan solusinya ketika terjadi seperti itu di rumah tangga, selain man lazimal istighfar. Datangi Tuhan, minta ampun kepada Allah, memohon agar dosa-dosa diampuni. Insya Allah, insya Allah, kalau kita nanti sudah diampuni, menyuruh bini, asal kita sudah diampuni, lakas jua. Karena secara ringkas, muamalah, pergaulan makhluk dengan kita, hakikatnya pergaulan Allah dengan kita. Hakikatnya. Urang nang menggauli kita ini hakikatnya Allah mengawani kita. Kalau kita baik, Allah baik. Kalau kita jahat, Allah jahat. Paham kah? Nah, mudahan, mudahan. Iya kah? Masya Allah. Jadi kadada emosi atau besesambatan, kadada. Lalu apalagi adakan perkumpulan, niatnya minta ampun kepada Allah semua. Masya Allah. Barasih hati bertaan, memandang dosa masing-masing, minta ampun kepada Allah. Insya Allah. Ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja, wa min kulli hammin, ada hujungnya, faraja. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Bilanya kita kada melapas pandangan dan amalan ini nah, jalan nang sempit jadi lebar. Duka cita jadi berubah, ada jalan keluar senang. Dan rejeki kada beuyuh-uyuh lagi mencari. Kada lapah. Lapah dapatnya kada. Kanapa? Karena Tuhan maampuni. Jadi semua dosa kita ini menimbulkan masalah. Nah, supaya jangan merasa dapat masalah, istighfar. Nah, habis itu kita sempatakan waktu untuk selain minta ampun buat diri, mintakan ampun buat orang lain. Anak kita, bini kita, keluarga, dan semua muslimin wal muslimat. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Hah? Siapa tahu kita nyawa nang ini gara-gara nyawa kaya ini, kaya ini, kaya ini, bamamai. Sakalinya pas sorang jua tagawi nang itu, pas mamai urang jua. Nah, menyengit-nyengit. Mudahan, mudahan. Kalau seorang istri kaitu lawan lakinya, lakinya pun lawan bininya kaitu jua, sama-sama datang meminta ampun kepada Allah dan saling berelaan satu sama lain, ini solusi. Man lazimal istighfar ja'alallahu. Pasti ada kena jalannya. Hah? Wa ruwiya anna Musa alaihi salam lamma ta'ajjala ila rabbih ta'ala ra'a fi dhillil arsy rajulan faghabitahu bimakanihi faqala inna hadzal karim ala rabbih fasa'ala rabbah an yukhbirahu bismih falam yukhbirhu. Diriwayatkan bahwasanya Sayyidina Musa alaihi salam manakala mendatangi akan Allah, memaraki dengan segera menuju kepada Allah, sampai melihat di bawah naungan Arasy itu ada laki-laki. Berarti hebat tuh urangnya. Ada laki-laki duduk di sana. Faghabitahu bimakanihi. Lalu kepingin Nabi Musa di situ jua, ghibthah. Kepingin, katuju jua handak di situ. Lalu ini laki-laki yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu Nabi Musa bertanya lawan Tuhan, "Kisahakan, padahakan siapa ngarannya." Ujar Tuhan, "Unda kada handak mahabarakan siapa inya." وقال أحدثك من عمله بثلاث. Cuma unda handak mamadahakan amalannya jadi sampai inya kawa di atas aras tu nah bagana. Tiga macam nang diamalkannya seterus-terusnya kada bapagat-pagat. Satu, di hatinya, كان لا يحسد الناس على ما آتاهم الله من فضله. Kada pernah merasa hasad dengan orang lain yang dibari labih dari dirinya. Kada pernah merasa kalah. Kada pernah merasa disaingi. Kada pernah merasa ditandingi. Jadi ada keluarga, di sebelah tasugih pada sorang, himung hati. Ada orang berjualan berhasil, himung hati. Orang dahulu lah, bilanya anak buah tu umpat di toko, melihat si bos ni, anak buah ni berpotensi kah jar urang wahini. Artinya ada kebisaan dalam bedagang. Takuni si anak buah ni, "Eh, nyawa handak bedagang soronganan kah?" "Ada pang handak bedagang soronganan." "Kaini ja. Unda melihat nyawa bisa bedagang, paham. Nyawa tulaki ke Jakarta. Datangi bos unda. Bila inya kada menjulung barang, jual barang. Bila nyawa handak bedagang, umpama betatai unda, unda ijini dan tetap nyawa bedagang." Lihat, لا يحسد الناس. Kadada di hati ni merasa dikalahakan tu kadada. Urang bahari. Cil, pian bejualan makanan ni apa gerang menu bumbunya? Padahakan situ. Imbah tu bejualan di higa pulang. Bejualan di higa. Kada bisa memundut nasi dilajari. Nah, kaini cara memundut daunnya nah. Imbah tu ada urang nukar tebanyak, umpat mangganii ke sebelah sini. لا يحسدون الناس. Kadada rasa bahwa urang ini dihirii. Rasa sorang takalahi. Urang nang menang. لا يحسدون الناس. Sekarang telah tertanam virus di hati kita. Kada handak urang sugih. Nah, camuh am sudah. Kada handak urang sugih. Coba jaka bubuhan Banjar nih, jaka besatu. Bubuhan kita Kalimantan nih besatu. Pokoknya cari urang nang berpotensial berbisnis. Kita dukung, modali sampai 15 triliun kah. Tapi berpotensi. Sugih, siapa nang sugih? Banua. Kadada hiri melihat urang ni berhasil. Paham kah? Coba, ini kada, masing-masing handak sugih. Saking kena hasad ini begonol, tahu lah ikam, abah kada ridho anaknya lebih sugih dari inya. Nya hasad. Karena tertanam di hati orang itu sudah, inya harus di atas, urang harus di bawah. Jadi bila urang handak menaiki, sangkal. Urang handak menandingi, menyamai mintu ja nah. Uma asa dikerokot bidawang. Bila nang bujur-bujur menang, asa dikerokot dinosaurus. Kenapa? Iya inya indah, urang lain di atas inya. Dingsanak sugih, iri. Kenapa? Kenapanya dulu? Karena inya berusaha, inya ja nang sugih. Inya ja, inya ja tu pang, inya ja. Tahu lah inya ja? Ya inya ja. Nah, paksa urang ini diobati, diopnama. Hah? Napa obatnya? Kitab Sifat 20. Kada kawa am kada tauhid. Inya ini harus sadar bahwa belajar Sifat 20 menanamkan di hati kita bahwa ridhoakan Allah nang sugih. Ridhoakan. Senang hati Allah nang sugih. Kita kada kawa sugih. Tauhid ubatnya. Ridhoakan hati nang alim tu Allah, lain kita. Kaya apapun usaha, setinggi apapun perjuangan, kada kawa alim. Setinggi apapun perjuangan, kada kawa sugih. Terlatih setelah belajar tauhid, nang sugih urang. Nang sugih urang. Senang hati melihat urang sugih, bahkan bila tebuka hijab melihat urang sugih, itulah tujuan hidupnya. Melihat urang sugih tu tujuan hidupnya. Senang banar. Nah, tertanam dari sifat tauhid, menuhankan Allah, Allah nang sugih. Bila Allah membukakan hijab, Allah tu sugih banar. Dasar bujur sugih. Dibukakan Tuhan hijab di dunia, dibukakan Tuhan hijab di alam langit pertama, kedua, ketiga, sampai ke arasy. Dibukakan kesugihan. Ya Allah, jar kita, dasar sugih pian. Masya Allah, ridha, senang hati melihat kesugihan Tuhan. Tapi kesugihan Tuhan, dari situlah tumbuh akhlaknya, dia senang melihat orang sugih. Kada papa, asa kadada disaingi, karena memang inya kada handak besaing. Karena apa jadi kada handak besaing? Inya sadar, inya kalah tarus. Belajar tauhid pang, bahwa kada pernah menang lawan Allah. Jadi magun-magun kalah jua, baapa umpat besaing, baapa umpat betanding. Nah, jadi, hah? Nang sugih lawan nang sugih. Jadi imbah melihat urang pina berpotensi, oh ini cucuk nih, tak, tak, nyawa nang begawi. Unda begawi jua, cuma ini pang diri unda, pina kada tapi barajaki, nyawa ni pinanya guring aja barajaki. Nah, nyawa aja dah. Besugih inya pada kita, melihat kita kesugihan Tuhan. Nang kita cari ni kan kesugihan Tuhan, bukan merasa seorang nang sugih. Kalau merasa seorang nang sugih, ujub. Kena lahir sombong, kena lahir takabur, itu tehijab. Yang kita hendak melihat ni kan kesugihan urang. Kita berusaha level 3 aja kesugihan, imbah inya berusaha level 10. Masya Allah di kita, Allah dasar sugih. Nah, melihat, kita kada kanyang hati mun kada melihat kesugihan Allah. Jelaskah? Kada mau behirian. Jakanya jadi mengaji di acara maulid tuh suara orang tuh bagus, napasnya panjang, Wadduha sampai Alam Nasyrah habis sekali hinak ja. Tajwidnya bagus. Eh, nyawa aja. Karena nyawa membaca, unda melihat kebaikan Allah. Mun unda membaca kas Wadduha aja, pahinakan dah itu gin sudah garing 3 hari imbah tuh. Kada kawa unda melihat kebesaran Allah, kehebatan Allah. Amun nyawa mulai Wadduha sampai Alam Nasyrah, unda makin kagum lawan Allah. Unda makin salut lawan Allah. Dia senang melihat orang. Dia gembira terbuka hijab. Orang yang lebih berpotensi itu nang ditimbulakan. Jelaskah? Nah, la yahsudunan nas. Kada pernah merasa kalah. Karena apa? Memang telah betajak permanen inya kalah beumuran lawan Allah Ta'ala. Nah, jadi nang asa dikerokot dinosaurus, asa dikerokot bidawang tu, sababnya sebuting aja, inya handak sugih. Nah, Tu urang nang sugih. Urang alim, inya handak marasa inya alim. Lalu ada urang, nang kayapa caranya urang nini jangan mangalahakan inya. Karena inya sudah marasa alim, harus bila marasa alim tu pintar ai lalu ai betatagih minta dimuliakan, minta marasa pang. Lalu bepipinta ja minta dimuliakan, minta disanjung, minta di ini, minta di itu. Lalu aja inya merasa. Ada ja kawan. Seorang bulan maulid katapi dikiau, kawan nang dikiau, lalu aja ta menyanyambati, menguya aibnya. Inya pokoknya indah urang menang. Hasad. Apa sababnya? Inya marasa alim. Di Hadramaut itu, kisahnya dahulu bila ada seorang yang dapat izin dari Rasulullah, ya kah, maajar, banyak orang datangan, nang tuha-tuha tu stop kumpul di situ. Artinya inya handak malihat bubuhan urang bahari itu mazhar Rasulullah. Nah, jadi kadada behirian tuan guru, tuan guru. Ini nang tuan guru behirian, ini nang tuan guru marasa alim. Lalu basaung. Hasad masuk, lalu basaung. Melihat urang, aku ketemu kai, mudahan cucuku ini alim pada aku. Ketemu pulang guru Malim Syukur, mudahan anak ikam Muhammad alim pada aku. Ketemu abah guru Muhammad, mudahan anak ikam alim pada aku. Kadada hiri itu nah. Hiri kadada. Ada kita tuh, dahan bangsat ini jangan alim. Paham kah? Jelas kah? Bahirian. Arti bahirian tu kada handak urang menang. Nah, berarti seorang mencungul. Jaka alim mencungul mengaku alim. Jaka sugih mencungul mengaku sugih. Nah, jakanya bapangkat mencungul merasa beisi pangkat lalu indah dikalahakan urang. Itu pertama amalan ini Musa ai, jar Tuhan. Inya jadi kawa duduk di aras, di tempat yang paling tinggi, karena satu, inya kada pernah hasad dengan siapa. Dua, wa kana la ya'uqqu walidayhi. Seumur-umur hidup, inya kada pernah menyakiti kedua orang tuanya. Seumur-umur hidup. Bahkan urang bahari saking menjaga rasa di hati kuitan, makan tuh kada mau beimbai. Bukan kada menghargai kuitan, takutnya seorang handak papuyu, sidin handak papuyu. Teimbai, sifat kuitan pasti bakalah. Itu sifat kuitan. Menurut kekanakan bahari, lihat hebatnya kekanakan bahari. Bila kaya itu inya menganggap menyakiti sudah lawan abahnya. Ayo. Kan abahnya handak papuyu, inya handak papuyu jua. Abahnya beundur, inya nang mangarasi. Kayapa handak menjaga perasaan orang? Satu, telah tumbuh virus handak sugih soronganan. Satu. Dua, terlahir dari handak sugih soronganan, terbiasa kita mikirkan diri dan perasaan kita. Kayapa handak mikirkan perasaan orang? Sifat jahat masuk ke diri kita. Napa jahatnya kita? Kada sawat lagi mikirakan urang. Dah, kada sawat. Parkir di tikungan sembarangan maandaknya, kada mikirakan urang ni, urang ni menikung kena kah kada kah. Kada mikirakan. Membunyiakan tip nyaring jam 3 malam. Inya asal inya senang. Inya kada mikirakan orang, kada sawat. Kenapa? Telah terbiasa memikirkan diri, telah terbiasa. Nah, itu nang jadi tumbuh kada peduli lawan orang. Nah, lelaki nang kaya ini kawin, kayapa handak menyayangi? Kayapa handak memperhatikan? Jangankan bebinian yang dikawininya, abah mamanya yang menjadi sebab inya ada, kada pernah dipikirkannya. Kayapa nang urang lain ini pulang nang kada tarait kula, kada tarait nang apa, bini wara. Nah, ini virus, kada peduli. Kayapa kah urang, kayapa, kada peduli itu pang, nang penting sorang. Nah, lalu dari kecil sampai besar, orang ini telah terbiasa mikirkan perasaan orang. Di antara bukti kehidupannya bahwa inya lawan kuitan, inya lawan dingsanak, inya lawan keluarga, inya lawan manusia secara umum memikirkan kaya apa urang tu senang, orang gembira, orang bahagia. Hakun aja sorang beuyuh-uyuh, besakit-sakit asal orang senang. Modalnya mikirkan orang. Tabalik wahini asal sorang. Terbukti bahari bilanya behutang kada karuan guring nang behutang, kecuali bayar. Wahini tabalik, nang mahutangi nang kada kawa guring. Ayo, karena kepentingan. Ayo, datang waktu behutang dengan goda gombal, yo, ulun kena bayar, ulun dalam keadaan tagapit, kaya ini pang terpaksa jua behutang lawan pian, mudahan ulun kena, kaya ini, kaya ini, tenang aja pian. Wah, ucapnya, njulungi, kesian lawan duit mehutangi nih. Pas sebulan ditagih, rangut, rangut. Wayahini nang ditagih nang handak manimpas. Padahal jaka handak batitimpasan nang mahutangi, nang patutnya manimpas. Jaka bahasa nih lah, mahutangi kalo kada mau bayar, nda timpas nyaman aja. Kan kaya itu lah patutnya. Ini kada, nang ditagih. Nya bila naik nagih nda timpas jar. Han, tabalik. Kenapa? Bukan karena kita bicara orangnya, ada sifat yang telah masuk. Sifat inilah orang ketiga yang menghancur manusia dengan manusia. Apa sifat itu? Mementingkan diri sendiri. Nah, lalu jalan keluar supaya kita ini kada tersalah lawan orang, termasuk menjaga perasaan orang, abah mama datangi minta rela ulun, ulun kada bisa membahagiakan. Berarti mikirkan inya tuh perasaan abahnya. Berarti inya mikirkan perasaan mamanya, buktinya inya minta rela. Inya handak membahagiakan, cuma kada bisa. Inya handak menyenangkan, cuma kada bisa. Minta rela ulun, inya. Lawan orang lain pulang minta rela ulun. Berarti inya berpikir, berniat kaya apa orang tu bahagia, tapi inya kada mampu, minta rela inya. Kalimat inilah sebagai tanda paling kada ada perhatian lawan orang lain. Kan kita dah anu kada ingat, khilaf. Nah. Behera di jamban umum, burit aja nang dibasuh. Wadahnya tu kada dibarasihi. Biar aja jar. Takan di situ kena. Urang berikutnya nang mencium baunya. Ini, nya kada peduli orang. Inya mikirakan dirinya sendiri. Nah, jadi lawan kuitan kita kadada jalan selain minta ampun. Mun meninggal pang sudah, Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya. Ya Allah, ampuni abah mama ulun. Telah lama ulun sakiti beliau berdua. Dari masa kecil, masa ulun umur kekanakan, mereka penuh dengan penderitaan. Jangan kau siksa lagi mereka di kubur karena dosa hamba. Mereka temakan nang haram karena permintaan hamba. Mereka tertinggal sembahyang karena permintaan hamba. Jangan lagi kau sakiti mereka, ya Allah. Cukup ulun yang menyakiti mereka. Tolong ampuni dosa mereka, ya Allah. Siang, malam, pagi, sore, membaca doa, memohon kepada Allah, abah mama selamat dari siksa kubur. Ini pun termasuk amalan bakti dengan orang tua. Termasuk. Nah, malam lah, siang lah. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma. Ya Allah, ampuni ulun, ampuni abah mama ulun. Warhamhuma. Warhamhuma. Beri tambahan rahmat lawan abah mama ulun di kubur. Mereka hidup, mereka jangan Kau siksa, ya Allah. Kama rabbayani shaghira, karena mereka berdua menyayangi ulun behimat semasa hidup ulun. Seperti mereka menyayangi ulun, sayangi mereka, ya Allah. Sebagaimana mereka memperhatikan ulun, perhatikan mereka, ya Allah. Sebagaimana mereka bekalah sampai makan kada, minum kada demi ulun, berikan perhatian yang khusus, ya Allah, kepada mereka. Warhamhuma kama rabbayani shaghira. Bagus dibaca doa, apalagi sujud terakhir setelah ihdinas siratal mustaqim tujuh kali, tambahi rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Mun meninggal, mun hidup datangi. Tak ada orang tua yang tidak memaafkan anaknya. Hati paling kecil, insya Allah, insya Allah pasti akan datang maaf kepada anak. Ya. Nah, cium. Kuitan nih maksudnya. Wala yamshi bin namimah. Nang katiga, amalan urang ini kadada katuju maadu domba. Nah. Jadi kepada kita seberataan, pertama, jagalah perhatian anak yang terlahir dari pernikahan. Tolong banar, bila benikahan di Kalimantan ini jangan betatai, balum bulih, jangan dibubulihakan, balum qabiltu lagi ditataiakan. Kena dulu balum bulih, mun bulih ayuha situ. Mbah sudah nikah, nah, nah basuh lagi. Sudah, nya bulih. Handak betatai kah lagi. Amun balum nikah, ngaran gin balum. Kada bulih betatai lakian binian. Lalu ditataiakan, saksi melihat beranai, saksi melihat gawian dosa di hadapan dan beranai, pasik kesian saksi. Karena kada menagur gawian dosa di hadapan, yaitu betatai lakian dan binian. Beranainya saksi itu pasik. Nah, pasiknya saksi merusak akad nikah. Nah, amun sudah kadada nang salah digawi di ketika akad nikah, apalagi sebelum nikah beistigfar berataan, minta ampun lawan Allah atas dosa dan kesalahan, paling kada kan secara prosedur fikih cucuk sudah. Soal gawian urang kita kada tahu, soal apa nang digawinya kita kada perlu membahas. Nang penting dulu hatan ini nah beistigfar sudah berataan atas dosa dan kesalahan. Jadi betatai bedahulu. Maka bepingkut pulang. Itu akad nikah. Jangan, jangan, jangan. Di kantor-kantor selisihakan duduk setumat. Kena mah sudah akad nikah, ayuha lagi situ. Asal akad nikahnya tu ja nah, karena balum nikah. Jangannya sudah nikah aja situ. Handak betumpang lagi. Iyalah. Nah. Kedua, perhatikan, janganlah kita merasa karena kaka tuha lalu handak minta dihargai, handak minta dimuliaakan. Padahal kaka tuha ini hanya saabah, ada walinya lagi nang saabah seuma, tapi di bawah ading nih. Nah, Nah, yang berhak mewalikan itu pertama, kalau abah kadada, dingsanak. Dingsanak itu nang saabah sauma, baru nang saabah. Karena nang saabah panuhanya di alam semesta, lalu merasa inya nang harus jadi wali. Padahal kada boleh, harus bekalah bahwa ni ada wali yang berhak, yaitu saabah sauma, walaupun inya ading. Tu hukum. Nah, pengulu jangan terjebak dikala si keluarga perempuan yang handak nikah ditanya siapa walinya, nih dingsanak ulun jadi wali. Sudah ai, bawakil, baapa. Ternyata hanya dingsanak saabah, bukan dingsanak saabah sauma yang masih ada. Nah, lain hal kadada lagi dingsanak saabah sauma, hanyar naik ke saabah. Tu hukum. Nah, jaga pernikahan. Jaga. Karena akan lahir bayi-bayi yang menyebabkan sifatnya itu memang kada pasti, tapi biasanya sifatnya itu namimah, maadu domba. Berita aja. Jadi ini nah nyambati Habib. Ulun mahabarakan sambatan sidin ka Habib. Ada ini pulang menyambati sidin, ulun habarakan. Ulun ni utak mahabarakan sambatan sidin ke sini, sambatan sidin ke sini, kada mikirakan solusi. Kadada. Yang ulun pikirakan, pokoknya ulun menyampaiakan ke sini berita. Nang ini pulang berita sidin ni ulun sampaiakan ke sini. Maka bila urang ni bakalahi, himung mana ulun. Kadada bepikir solusi ni, kadada. Solusi nang mendamaiakan ni nah kadada. Mun maulah urang bakalahi ketuju, mendamaiakan kadada. Namimah ngarannya, maadu ayam. Adu domba. Tiga macam nih kada suah hasad, kada suah nyakiti abah mama, kadada tapikir urang ni kayapa bakalahi, malah nang dipikirakan urang ni ada bakalahi, kayapa supaya ampihan bakalahi. Malah kaitunya bapikir. Kada kalo jinya si anu tu kada sangit lawan nyawa. Tu pelihat nyawa ja, inya pina rangut-rangut tu, tu dasar muhanya kaya itu. Asli. Muhanya nang. Tapi hatinya kan seputih salju. Kada jar, unda bersalam kada mendangar, kalu inya tuli. Jadi di selalu solusi yang dibicarakan, kalu pina inya kada mendangar. Jadi pikiran ini meolah urang kada bakalahi. Itu ada nih kada, unda gin semalam minta jua nyawa. Unda beri salam kada diharaninya jua. Mbah kayapa? Pukuli ja sudah jar. Nah, itu ngarannya meolah onar, meolah tumbur, meolah bakalahi. Ya, nah. Wa qala Zakaria alaihi salam, qala Allah, al-hasidu aduwwun li ni'mati. Orang yang kada senang orang lain berhasil, itu sama memusuhi unda nang memberi nikmat, ujar Tuhan. Mutasakhitun liqadai, itu sama sangit lawan putusan unda. Ghairu radin biqismati, itu kada terima lawan aturan yang sudah unda pastikan membagi ni sugih, ni sedang, ni miskin. Unda ja Tuhan nang maatur, lain nyawa bungul ai. Nang urang hasad tu kan inya kada terima. Allati qasamtu baina ibadi, yang sudah kubagi-bagi aturan rezeki ini kepada seluruh hambaku. Jadi urang hasad tu temusuh Tuhan. Nah, tadi penjelasan pertama tadi, orang hasad kada terima orang lain sugih, kada terima orang lain alim. Kayapa handak tabuka hijab? Sedangkan tauhid mendidik nang alim urang, Nang sugih urang, inya kada terima, inya mau tabuka hijab pak biar 100.000 bawirid bahaluat, tatap keluarnya gilaan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, akhwafu ma akhafu ala ummati. Sesuatu yang paling kukhawatirkan atas umatku, an yakthura fihim al-malu. Bahwa umatku itu sugih. Aku, jar Nabi, beganangan bila umatku sugih. Fayatahasaduna. Nang ku beganangan tu bukan sugihnya, masuk hasad. Mbah kawan sugih kada terima, mbah urang sugih kada terima. Wa yaqtatiluna. Karena kada terima sangkal. Kalau sangkal menguya nang kada-kada. Nang mendangar nini pulang dipenderi nang kada-kada melawan. Mbah melawan, basasambatan, bakakancangan, wa yaqtatilun. Bakalahian sampai beperang-perang. Kenapa perang terjadi? Ada tu nang dirabutakan. Udah, kada usah nang pina menutup-nutupi. Semua peperangan itu sumbernya adalah dunia. Allah yarham, Abah Guru sebelum segala-galanya ini terjadi udah ngomong bahwa Islam itu punya kekayaan yang luar biasa. Mereka iri dengan kekayaannya. Nah, lalu itu tuh nah dirabutinya. Bujur jua pang, Habib sugih, ulun miskin, bepikir ulun nang hiri, ni nang ulun nang hiri. Kayapa caranya supaya Habib ni mati? Ulun doakan, ulun suruh bekelahi, ulun pokoknya ulun bepikirnya kayapa supaya sidin mati. Jadi kena kesugihan sidin ni habis, ulun pulang nang sugih. Kaytu. Bujur jar Nabi sudah. Unda tu jar Nabi paling takutan lawan umatnya bila sugih. Jadi mun kadada nang sugihnya napa nang dihirii? Wahini timbulan sudah. Amas timbul, batu bara timbul. Apalagi batu asahan, batu maren. Dari 600.000 tahun, berapa lebihnya batu bara yang jadi dari sebuah batang pohon yang menjadi batu, belum lagi nang batu biji besi, itu kita kaya urang nang menanam durian jua, nang menanam kai, nang menikmati siapa? Cucu. 15 tahun kan dulu hanyar bebuah. Nah, kai sudah umur 90 waktu menanam. Kada kawa menikmati kai lawan buah durian. Pergeseran bumi dan segala macam yang ada di bumi ini memang umurnya makin betuha-betuha keluaran, nya jadi batunya. Apalagi kayak berlian, intan tuh benda karas yang berapa ribu-ribu tahun hanyar jadi benda itu. Batu bara kaitu jua. Nah, kita zaman kita nini timbul ni nang dikhawatirakan Nabi kalau berabut. Jaka jangan timbul ampih berabut. Gara-gara timbul ni nang berabut. Itu nang Tuhan kada mengirim bidadari ke dunia ni tahu kada? Aur bakalahian aja. Sikung, ya Allah, mudahan mati. Sikung, mudahan mati. Jadi ulun aja kawin lawan bidadari. Kan gara-gara bidadari aja mencungul. Jadi kada usah cungul bidadari ai. Cagar bakalahian kena. Timbul berabut. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Ista'inu ala qada'il hawaij bil kitman." Kalau kita hendak berhasil mendapatkan sesuatu, parak lagi berhasil. Apakah misalnya urusan nang pina hendak berhasil tuh, caranya jangan bakuya-kuya. Itu aja. Jangan bahabar-habar. Misalnya ulun nih dapat duit 2000 triliun. Misal, jangan bakuya-kuya. Berani aja. Sembunyikan keberhasilanmu, jangan kau ungkai ke sana kemari. Fa inna kulla dzi ni'matin mahsud. Karena tiap nikmat yang kita pegang, bila kita habarkan ke sana kemari, ada yang hasad dengan kita. Pastinya handak minta jua. Paling kada, pastinya handak napa? Dapat jua. Amunnya itu bagus aja babagi kan nyaman aja. Ni kada, mudahan mati. Nah, jadi gara-gara kita sugih bertanda kan mati, aduh saya gini sudah. Ini misal dapat ulun 2000 triliun lah, 2000 triliun. Kayapakah tu lah hati teh? Kawa kada maanggap hambar nang 2000 triliun tu nah. Hambar hati hambar, kada kepingin. Kada kepingin. Selawar bini itu nah, kayapa aja mereknya, larang harganya, tetap hambar. Karena kada selawarnya. Nah, kaitu tah. Ada kaitu tah. Nah, mereknya merek bagus, mereknya pulang harganya aja se-M misalnya. Selawar bini nih misal, semisal, yaitu hambar lawan selawar karena telah terbuka hijab dengan yang di dalam selawar. Itu misal. Ini Allah. Fa inna kulla ni'matin mahsud. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, inna li ni'amillahi a'daan. Sesungguhnya nikmat-nikmat Allah yang dikasih kepada kita bakal ada musuh lawan diri kita. Jadi jangan tekipik, jangan tekacut. Ada yang memusuhi kita bila kita sugih. Faqila wa man hum, siapa musuh orang sugih, orang alim, masing-masing ta? Alladzina yahsudunan nas ala ma atahumullahu min fadlih. Orang yang kada terima kita berhasil, itu musuh kita. Ya hasad tadi. Ya maka jangan dikekesahakan, jangan dihabarakan. Karena bila kita berhasil, nang kada terima kita berhasil, itu nang jadi musuh. Paham kah? Nah. Wallahu a'lam bissawab. Minta ampun, minta ridha. Mudahan hati kita kadada lagi hasad dan selalu memperhatikan perasaan orang dan kadada kepingin handak meolah orang bakalahi. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membukakan hati kita, terbuka hijab, diberi makrifat, biarkanlah Allah itu segala-galanya. Allah yang sugih, Allah yang alim, Allah yang mulia, Allah yang hebat. Biarkan kita ridhaakan, kita senang dengan Allah yang alim, yang sugih, yang mulia, dan mudah-mudahan sampai ke mati iman dan makrifat itu terus kita bawa sampai ke negeri akhirat. Amin, amin ya rabbal alamin. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha La ilaha illallah, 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 Sayyiduna Muhammad Rasulullah, la ilaha Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi. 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 Ya Allah, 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 ya Allah. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى وصحبه وبارك وسلم أجمعين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح، وعلى جسده في الأجساد، وعلى قبره في القبور، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم أوصل وتقبل واجعل واهدي ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم، وما عملنا وما فعلنا من أن الخير في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة، نقدم ذلك ونهديه إلى حضرة نبينا وحبيبنا شفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين، وعلى آل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين ومشايخنا ومعلمينا ووالدينا، ثم إلى روح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا لروح المرحوم محمد Hendriani bin Muhammad Tabrani, almarhum Haji Kubri bin Indra, almarhumah Hajah Juwita binti Haji Tarmidi, almarhum Haji Tarmidi bin Haji Tulamak. أوصل لهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم تقبل حسناتهم واغفر سيئاتهم وأعذهم من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحمهم رحمة عامة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر.